ปีนี้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นนางเอกเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับการลงทุนในภูมิภาคยุโรปนะคะทำไมถึงต้องเป็นการลงทุนในภูมิภาคยุโรปในช่วงเวลานี้นะคะยุโรปเนี่ยกลับมาฟื้นตัวและจะ outperform ได้ระยะยาวขนาดไหนนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อในหัวข้อ Europe Equity the Investment of Reopening Year นะคะหุ้นยุโรปพร้อมเติบโตต่อฟื้นรับการเปิดประเทศเราได้รับเกียรติจากคุณ Juliet Cohn Portfolio Manager from Principal Global Investor ค่ะ Ladies and gentlemen, please join me to welcome Miss Juliet ค่ะ Good afternoon, Miss Juliet. Good afternoon. It's good to be here. I'm here to tell you why it makes sense to be investing in European equities now. European economies have contracted more than most others as a result of harsher lockdowns than we've seen elsewhere, and a decline in global trade last year as a result of the pandemic. Can we move to page 2, please, of the presentation? ขอสไลด์หน้า2ด้วยนะคะคุณจูเลียตเข้ามาก็ทักทายเราแล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันนะคะว่าทำไมตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นยุโรปนั้นถึงมีความน่าสนใจนะคะ so in slide number 2 what would you love to tell us on this? Yes, I really want to tell you why Europe is going to outperform other equity markets going forward. We saw European markets really bear the brunt of a lot of the COVID contractions. We saw the UK, for example, the UK economy contract by the most for over 300 years, contracting by a shade under 10%. And whilst we've seen some economies rebound to 2019 levels, notably China and the US is almost back to 2019 levels, Europe is still 5% below. And some countries, notably the UK and Spain, still closer to 10% below their 2019 levels. The construction sector in Spain remains 20% below 2019 levels. And whilst domestic tourism has recovered to pre-COVID levels there, foreign tourism has recovered to just an 80% fall from 2019. So it's recovered from exceptionally low levels, but still has a very long way to go. But therein lies the opportunity for us. We're seeing fast vaccination programs really across Europe, and a good uptake in the population means that we should see European economies continue to ease their lockdowns. It's interesting that the very severe lockdowns that we've seen throughout Europe have encouraged people to get vaccinated. So vaccine hesitancy that it was feared would stop people from taking up vaccines, that seems to have been washed away as people are keen to sort of get out from under the lockdowns. So on present levels, we expect to see at least 70% of the population in both the UK and Europe vaccinated by the end of summer. And interestingly, the US looks as though it probably won't get as far as 70% given a much higher degree of vaccine hesitancy there. Mm-hmm. Why do we believe the prospects are so good for European markets? Well, in an attempt to recover some of the lost ground that we've seen in Europe, the Europeans set up an unprecedented recovery fund. 750 billion euros will be spent, especially targeting green projects. Europe has very bold goals in terms of net zero, and by that I mean zero carbon emissions by 2050. Europe is, we've heard some of the previous speakers talk about ESG, but this is really front and center in European investment, in European markets. Europe is really leading the energy transition. Europe
imports most of its energy, and in an attempt to reduce dependence on others, many countries have been encouraging the development of alternative energy for upwards of 20 years. That means offshore and onshore wind and solar, hydro and geothermal energy. 1/3 of the European Union's electricity is now generated from renewables, over 40% in the UK, and Iceland has already reached the landmark of generating all of their electricity from renewables, showing that it can be done. And this has really created a favorable environment for companies involved in the energy transition. Iberdrola is a large Spanish utility company, already one of Europe's largest producers of renewable energy and the largest producer of wind power in the world. We heard about turbine manufacturers in China, but some of the most innovative turbine manufacturers are in Europe, where ever larger blades are being constructed, and also turbines that work out in deep water offshore, where the turbines can be much more efficient given higher wind speeds, and they're able to transform more of the energy, wind energy there, into electricity. We're also seeing other European companies innovate in terms of the energy transition. So a great example of this would be Nibe, a Swedish manufacturer of heat pumps, which are gradually replacing oil and gas-filled boilers to create a zero-emission solution for domestic heating. The European Union also recognizes that we need to use energy more wisely. So that means not wasting as much energy. European buildings are old and lose a lot of heat. So some of the 750 billion euros will be directed towards renovation. And European companies are innovating to identify solutions here, in particular using or developing insulation materials, in many cases recyclable insulation materials that can be retrofitted into existing buildings. And we've identified a number of companies which are really at the forefront of innovation here. In addition, we're seeing household savings have really accumulated last year. Spending opportunities were somewhat limited, while we saw very strong rise in online shopping. That didn't really replace all the spending that we'd seen in prior years. So over the last 15 months, we've seen the 5 largest European economies, household savings have grown by 385 billion euros. That's almost 4% of GDP, 120 billion of that just from Germany alone. And as economies reopen, we're undoubtedly going to see some of that, some of those savings being spent. And within that, within Europe, we also see that there are some areas that we can really only access within Europe. So whether it's extreme luxury, the likes of Louis Vuitton and Kering, the owner of Gucci, Hermes, these are all European companies which give us access to the extreme luxury sector, which is a beneficiary of some of the unwinding of these household savings. We also hear a lot about the semiconductor shortage, about how most of the semiconductors that we use are manufactured out in Taiwan. As companies and countries really want to reduce their dependence on a single source for their semiconductors, we're seeing the US and Europe really
want to build out their semiconductor manufacturing capacity. And again, it's a European company that has a solution here. So the smallest and most efficient semiconductors will be using extreme ultraviolet technology. And this is derived from ASML lithography, which has an almost 100% market share of the machines used to build semiconductors. So again, opportunities within Europe. Let me just pause here for translation. โอเค thank you so much ค่ะคุณจูเลียตบอกว่าทำไมยุโรปถึงเป็นตลาดที่เตรียมตัวที่จะ outperform นะคะจริงๆก็ช่วงที่ผ่านมาถ้ามองเปรียบเทียบย้อนกลับไปเนี่ยก็ถือว่าตลาดยุโรปฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่งนะคะประเด็นแรกก็คือว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยนะคะถ้าเทียบกับภูมิภาคอื่นๆอย่างตัวของจีนแล้วก็อเมริกาที่กลับมาก่อนโควิดแล้วเนี่ยนะคะตัวของยุโรปเองเนี่ยยังไม่ถึงนะคะยัง 5% below ในขณะที่อังกฤษและสเปนเนี่ยยังอยู่ในระดับที่อีก 10% นะคะกว่าจะกลับไปได้ที่ pre-covid level ในปี 2019 นะคะแต่อย่างไรก็ดีค่ะการที่ยุโรปนั้นยังมีพื้นที่ในการฟื้นตัวเนี่ยนะคะก็จะส่งผลให้ความน่าสนใจนะคะ Economist มองว่าความน่าสนใจของการฟื้นตัวในยุโรปเนี่ยยังมีโอกาสในการลงทุนอยู่นะคะถามว่ามาจากไหนกันบ้างนะคะประเด็นแรกเลยก็มองว่าตอนนี้เนี่ยนะคะยุโรปมีการจัดตั้งนะคะ European Recovery Fund ค่ะก็คือเป็นกองทุนเม็ดเงินขนาด750,000 ล้านยูโรนะคะ750 billion ยูโรนะคะที่จะใส่เงินเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยใน Green Project ต่างๆนะคะที่เขามุ่งเน้นในการที่จะเข้ามาสนับสนุนตรงนี้นะคะฉะนั้นแล้วบริษัทที่เกี่ยวเนื่องกับพวก Green Project เนี่ยได้เปรียบแน่นอนนอกจากนี้ European Company ทั้งหลายนะคะที่เป็นผู้นำในเรื่องของการเขาเรียกว่าพวกenergy transition นะคะการเปลี่ยนขั้วการใช้พลังงานมาเป็นพลังงานสะอาดมากขึ้นเนี่ยซึ่งบริษัทในยุโรปหลายบริษัทเลยนะคะที่มีข้อได้เปรียบตรงนี้อย่างในยุโรปเองก็จะมีบริษัทที่ผลิตเทอร์ไบน์นะคะได้ใหญ่ที่สุดในโลกผลิตตัวของวัตถุดิบสำหรับวินฟาร์มเนี่ยนะคะพลังงานลมเนี่ยก็ดีที่สุดในโลกก็อยู่ในยุโรปเหมือนกันนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ยุโรปเนี่ยเจอการแพร่ระบาดแล้วก็ทำการล็อกดาวน์นะคะแบบแน่นหนาเข้มงวดนะคะแต่ก็ตามมาด้วยการกระจายวัคซีนที่รวดเร็วเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขากลับมาฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีในขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการsaving นะคะของบรรดา household ทั้งหลายเนี่ยก็ต้องบอกว่าเติบโตในช่วงที่เขาล็อกดาวน์เขาไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ที่ไหนใช่ไหมคะแต่ว่าหลังจากนี้เขาบอกว่า saving ตรงนี้เนี่ยนะคะจะถูกนำมาใช้จ่ายมากขึ้นหลังจากที่เมืองเนี่ยทยอยกลับมาเปิดแล้วนะคะซึ่งเขาเห็นตัวเลขตรงนี้แล้วด้วยและที่สำคัญเนี่ยยุโรปนะคะยังเป็นตลาดหุ้นที่มีโอกาสให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปลงทุนในธุรกิจบางประเภทที่ภูมิภาคอื่นไม่มีอย่างเช่นไรเช่นพวกแบรนด์หรูทั้งหลายนะคะ semiconductor แล้วก็ manufacturing equipment ที่ต้องบอกว่ายุโรปเนี่ยเป็นต้นน้ำนะคะในการผลิตนะคะแล้วก็มีเทคโนโลยีการผลิตที่ดีเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นภาพหนึ่งนะคะที่คุณจูเลียตเนี่ยได้นำมาบอกกันที่นักถามเขาต่อเวลาน้อยนิดนึงนะคะอาจจะขออนุญาตไปเร็วๆว่าตัวของยุโรปเองเนี่ยในเชิงของ valuation เป็นอย่างไรแล้วก็มีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่กันบ้างนะคะคุณจูเลียตคะ could you please explain more about the valuation of the Europe equities and also any risks that we have to be concerned if we want to invest in European equities If we move on to slide 3, we'll see that Europe really remains one of the cheapest regions in the world on most measures. What's interesting is that the UK equity market fell sharply after the shock result of the Brexit referendum in 2016. But if you look at the valuation of the UK market, it's now cheaper by many measures, even than after the falls post the referendum. And that's despite rallying 40% since then. So whilst we've seen many areas perform well, Europe still has a fair ways to go. If we move on to page 4, we'll see a little bit more about the recovery fund. The European Union is deliberately directing the funds to areas where there's a high multiplier to GDP. So as we see the economies recover, we're going to see money allocated to try and boost that further. Many European companies are at the forefront of green projects.
and in particular electrification. So many of the auto manufacturers, the truck manufacturers are working on green solutions, whether it's portable batteries or hydrogen solutions. If you visit many European capitals, you'll see many of the vehicles now are emission-free, and that's set to continue. We heard from one of the previous speakers about electric vehicles and their sort of rapid uptake. We're seeing that very much in evidence across Europe. In June, we saw 85% of new vehicles in Norway were electric vehicles. They've really been at the forefront of switching over from gas and diesel powered vehicles to electric ones. And as I mentioned, Europe, part of why Europe is cheap is because it has lagged the rest of the world. We hear a lot about the risks of inflation, but we expect to see this being less of an issue in Europe. Unemployment within Europe is higher than it is elsewhere, and that means that we expect to see less pressure from rising labor costs. We've also seen governments, rather than give enhanced unemployment, they've been paying furloughed workers. So those workers who've been unable to work as a result of lockdowns have received funds from the government. But as economies continue to reopen, we're seeing these furlough schemes wound down, and that's encouraging people back into the workforce. So we don't expect to see the same wage pressures in Europe as we've seen elsewhere, particularly in the US. And then moving on to page 6, I was asked, what are the risks? What could go wrong? Well, many of these really apply not just to Europe, but the whole global equity markets. How much damage are the new variants going to cause? Undoubtedly, we're going to see, rather than a smooth path to reopening of economies, we're going to see some easing of lockdowns and then perhaps some tightening. For example, Australia was largely open, maybe not to the outside world, but as an economy last year, and now has had to close as the Delta variant has been more in evidence. Europe, with its very highly vaccinated population, is probably going to be better able to withstand certainly the current variants, and as vaccination rates continue, hopefully the future variants as well. One of the other risks is what happens to household savings. I mentioned some very significant figures earlier. How is that going to be spent, or is it going to be spent? Is it going to go into long-term savings? We're seeing a number of European governments look at issuing green bonds in order to try and capture what they believe will be some transference of those household savings into long-term savings. One of the other questions is who's going to pay for the 2050 net zero goals? It's easy to say the consumer does, but some governments may be tempted to raise taxes. We believe this is less likely. Following the global financial crisis, the UK government introduced an austerity program where they cut spending, they raised taxes, and that really led to many years of very lackluster growth, and really created a fairly toxic political environment where the Brexit vote was able to go through. So many governments are going to be mindful of the damage that austerity can cause.
as interest rates are likely to remain low, and we believe likely to remain lower for longer, a little bit of extra borrowing won't go amiss if it then stimulates growth. And as we've seen, much of the investment is being directed at areas where there's a strong multiplier to GDP growth. So that should enable us to grow our way out of some of these additional debts. Okay. And then finally, have we reached peak globalization? European economies really benefit from the globalization of trade. Over 50% of the revenues from European companies come from outside of Europe. So as we see countries reopen and start trading again, Europe should be really right at the center of the recovery of the global economy. So not plain sailing. We expect to see winners and losers, just as we did last year. We saw strong polarization between those companies which were able to adapt to the COVID reality, and those who really struggled to keep up. But this polarization should create a great opportunity for European stock picking. Okay, thank you so much for ถามว่าตัวของvaluation ในยุโรปเป็นยังไงนะคะคุณจูเลียตบอกว่ายังถูกอยู่นะคะ sorry คุณจูเลียต there a bit echo on your speakers I'm not sure okay could you please turn down the volume a bit for the echo one yeah โอเคค่ะก็ถามว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของเสียง echo นิดนึงนะคะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะSo could you please turn down the volume? There's some echo problem. Okay. น่าจะงั้นเดี๋ยวตรงนี้ที่น่าขออนุญาตไปสั้นๆแล้วกันนะคะว่าตัวของ valuation ในยุโรปยังถูกอยู่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมองในมิติของทั้ง dividend yield นะคะเรื่องของ PE PBV ยังถูกกว่าในภูมิภาคอื่นๆทั่วโลกนะคะรวมไปถึงตัวของrecovery fund ที่จะเข้ามาเนี่ยทางคุณจูเลียตบอกว่าสามารถเป็นตัวคูณของ multiplier to GDP ได้เนี่ยนะคะ 1.5-4% เลยตลอด5ปีซึ่งเงินเนี้ยจะถูกอัดฉีดเข้ามานะคะเพื่อที่จะอยู่ในภูมิภาคลงทุนนะคะในพวก green project ต่างๆในยุโรปเนี่ยนะคะในไตรมาส3ของปีนี้และสาเหตุสำคัญที่ทำไมหุ้นยุโรปยังถูกอยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะยุโรปก็เจอกับความท้าทายในเชิงเศรษฐกิจนะคะ unemployment rate เนี่ยยังสูงมากนะคะอยู่ที่ประมาณ 7.3% ในขณะที่สเปนเนี่ยนะคะยังสูงถึง 16% นะคะแต่อย่างไรก็ดีนะคะตรงนี้เขามองว่ามันจะเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะคะกลับหัวขึ้นหลังจากที่โอเคทุกคนวัคซีนการกระจายตัวของวัคซีนดีขึ้นนะคะแล้วก็จะมีโอกาสกลับมาเปิดเมืองได้มากขึ้นแต่ถามว่าความเสี่ยงมีอะไรไหมแน่นอนนะคะเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์ใหม่อย่างเดลต้าเนี่ยนะคะก็ต้องดูนะคะว่าตอนนี้เนี่ยตัวของมันผลกระทบเนี่ยจะรุนแรงมากน้อยขนาดไหนวัคซีนที่มีเนี่ยเวิร์กหรือเปล่านะคะแล้วตัวที่บอกว่ามันเป็น saving ของทาง household นะคะของครัวเรือนในยุโรปเนี่ยเขาจะเอาออกมาใช้จริงๆไหมหรือเขาจะเก็บไว้ก่อนเขายังไม่เชื่อมั่นการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะคะรวมไปถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายการเข้าสู่ net zero goals ในปี 2050 นะคะ net zero carbon เนี่ยใครจะเป็นคนจ่ายตังค์นะคะหรือว่าบริษัทกิจการต้องเอาเงินออกมาหรือเปล่าหรือจะเป็น European Recovery Fund เป็นคนจ่ายนี่ยังไม่มีใครรู้ชัดนะคะและที่สำคัญก็คือเรื่องของปัญหาสภาพคล่องจะยังมีอยู่หรือเปล่าถ้ามีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือว่าการเก็บภาษีเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะก่อนที่จะฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอย่างเต็มที่อันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะคะรวมไปถึงปัญหาสุดท้ายก็คือเขาถามว่าเราเนี่ย globalization ของเราเนี่ยเลยพีคไปหรือยังนะคะเรื่องของการค้าขายตรงนี้เนี่ยนะคะมันอาจจะกลับมาได้ไม่เต็มที่ตรงนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงในระยะยาวของทางยุโรปเหมือนกันนะคะแต่อย่างไรก็ดีค่ะโอกาสการลงทุนในยุโรปนั้นจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวให้คุณจูเลียตตอบสั้นๆตรงนี้ให้เราฟังแล้วกันเพราะว่าเวลาเราเหลือน้อยมากแล้วนะคะคุณจูเลียตครับDue to the limited of time, could you please briefly introduce us how to invest in the Europe? Do you have any channels or do you have any strategy to suggest all the investors? Yes, I think the perfect opportunity is through the Principal Global Investors European Equity Fund. This is a Dublin-listed UCITS fund.
And we have just some pages on it. Here, if you turn to page 8, you'll see performance, which has been nice and steady over the years, a nice long track record. And if I move you on to page 11, you'll see, 12, you'll see the current profile of the portfolio. Exposure to a lot of areas which are major beneficiaries of the move to net zero, of the energy transition, of the greater focus on environmental and social aspects, and a nice diversified exposure across countries. Okay, thank you so much for that. Okay ค่ะโอเคค่ะยังมี echo ไหมโอเคได้เลยค่ะตอนนี้ไม่ echo แล้วนะคะก็ขออภัยในปัญหาทางเทคนิคด้วยนะคะด้วยการที่เราเจอกันออนไลน์นะคะก็ทางเลือกก็คือตัวของ principal European Equity นะคะที่เขาได้ไปคัดสรรนะคะโอกาสการลงทุนในตัวของยุโรปมาให้นะคะก็ต้องบอกว่า performance ย้อนหลังที่ผ่านมาได้เห็นในภาพในตารางเนี่ยก็จะเห็นว่าถือว่าเอาชนะเบนช์มาร์กได้อย่างต่อเนื่องนะคะและที่สำคัญก็คือให้ผลตอบแทนที่เป็นบวกนะคะโดยกลยุทธ์การเลือกลงทุนของเขาในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะเขาจะเน้นเรื่องของความเข้มข้นนะคะในการเฟ้นหาหุ้นที่มีโอกาสเติบโตแล้วก็ high conviction นะคะใส่น้ำหนักในหุ้นกลุ่มนั้นๆพร้อมๆกับมีการกระจายนะคะความเสี่ยงอย่างเหมาะสมนะคะทั้งในส่วนของที่เป็นภูมิภาคนะคะแล้วก็ในส่วนที่มันเป็นเซกเตอร์ด้วยนะคะอย่างที่เขาได้ฉายภาพเข้าไปนะคะว่าตัวของ European Equity เนี่ยตอนนี้ก็จะเวทหนักๆใน Consumer Discretionary นะคะใน Financials ใน Industrial นะคะแล้วก็กลุ่มประเทศเนี่ยนะคะก็จะกระจายตัวในยุโรปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเชื่อนะคะว่ายุโรปจะกลับมา perform ได้อีกครั้งหนึ่งอย่างที่เราเห็นมาแล้วนะคะว่าหุ้นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นยุโรปก็กลับมายืนได้ดีนะคะเพราะว่า valuation ยังถูกอยู่อย่างที่คุณจูเลียตได้บอกไปนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่วันนี้นำมาฝากกันนั่นเองค่ะ Thank you so much คุณจูเลียต for your inside information on European equities Thank you. Thank you for your interest. Yeah, thank you and hope to see you soon. Bye. Okay.